Katika kaunti ya Borabu Mwanchu Murigeria mujumbe we bunge yo Mheshimiwa Patrick Osero niko bona nyare ko bakagotoma engora ya yabene gochase chiamate chiricha sira bancho babo hase omubasokano mube oenegetigwa asa abantu bane babwatiranitiwe nerira bairi nyatko bari kwanyo kakero bagendrete nemerobere yabo ase kenyorogie chinche ikegotoka ase ewadi ya Borabu niko arire eira yogochi ewadi ya Kyabonyoru ebunge ya Borabu asa arire eira yogochi akobeka emerobere yogosira chiamate echo ase chinga kechiga chobokendo no muichano sana mangana twanya igwete unabete nsicha chinche poleni sana abana baitu basirite anda abana bake barenge kwirigeria ekonda barenge gukora eyokunye cho ngo tabie kenyoronga pole sana na ndi ninche ntware chingaki ntarire kiromuchi eso esa basirite togende torra maitaji yabo toteme gukonyana eschingaki munechi nichinga kitobone tako bamo aiga bagirwe kiranya yo kongusana aba murabane usiria magimabo esenchera muneye ekinege ntogiye okumisana akinaru Nairobi natabenga ngo chambakaga ndigere diboringa echo yagwete ngaki yabete nchege ntonko bori nga abantu mbare tobwate bakurunga works officers babone gutarira ki project mune echo na bekoro muno no mutinyo mugima site engineers babone gucha barigereria bamutenga agaiga isugwa ikire wagosire aiga mbiyore bono ngumitinga abarende banyamira babone gutarira ki project ubone gutarira project baada ya siku tatu nariyo kumanyanga inkikia bekiria aria igazimbi yagendrete bona abanyumete konye baikire vuti 25 na ndi bagenderete abo tango mu site engineer nabaye ngo chabate binaki aneri komo utaragenda gukinze irie ngaki echo ya ena netwe omonto nyetwe na bwate capacity na tumite ji professional chinde ko because chicho twagachine ne chinyinge iye nero yo ukayakorira mangana munaya na kitokuburinga obotukubokoru kabisa onya makoso karoro abantu tigabache bairwese kegambero usiria magima ayaba murabane nege tugyo goichana sana so injango tabia kenyoro poleni sana.